SMP husu governu atu ezekuta orsamentu ho montante biliaun 2.6 ho di'ak, nune'e bele benefisia ba povu. Relasiona ho Orsamentu Jerál Estadu ho montante biliaun 2.6 ne'ebé Prezidente Repúblika promulga ona iha fulan ida liubá, GCMP husu governu atu ezekuta no jere osan ne'e ho di'ak, liuliu tau prioridade ba setór xave sira, nune'e bele benefisia povu. Ita-nia orsamentu ne'e, tinan-tinan ita foti liuhusi estimasaun ida-ne'e. Mas maibé tuir ami haree, mezmu ita foti liu ne'ebá, mas importante mak haree ba nia kolokasaun ne'e. Será que ita foti Estadu ne'e, governu foti osan ne'e atu investe ba setór sira ne'ebé bele konsidera hanesan alternativa ka, ou bele sai hanesan fontes reseitas substitutivas ba futuru bainhira mina ho gás hotu, ne'e la iha problema. Maibé tuir ami-nia observasaun haree ba orsamentu ne'e, ita haree katak biliaun 1.67 ida hanesan ne'e, ne'e ba despezu Estadu de'it. Porsentu 16 ka dolar rihun atus haat resin de'it maka aloka ba kapitál dezenvolvimentu. Ki'ik la halimar. Parlamentu Nasionál aprova Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ho montante biliaun 2.6 iha finál globál, iha loron 20 fulan Novembru, ho votus a favór 42, kontra 23 no abstensaun zero. Ekipa kobertura, GMN.